Kiduk det ki boydet amunit akaya long ki sungna yang deng lepute keso Q&A apor henlu. La puson apor jongsi kumane aning ki misena bang kira pipa jerdun thek lepute la bangso amunit akai ding pi tengne ni deji. La sonsi dhanseria hawar apar dilaji sikariti mung arong amikar sarsing rong pi keso deta jok pinangan akisung cicak nanglu. La si keso kachelang ji aphan Karbiang Autonomous Council CM Dr. Tuliram Ronghang akengri kerap kachahang pon. La pen KSA apar dilaji aro penta ke do ana khipen kerap ke pajerdam. Dhansiri constituency ka parlo kilometers kep apar dilaji sikari timung arong amekar sarsing rongpi ke damtang penangan arni pen amoy pi kaching jok la pen kidney stone akiso cholong lok pena jok penangan akisung cecak nanglo. Labangso kiso cholong lok pen ke meji aphan pura ke damtang aport ami Diphu Medical College and Hospital along lapen Diphu Rengpoli Hospital along se chilang ponlo. Bonda ke so bang ahir kang tang pik penajok ke miang thek avidetlo. Laso pen non Dimapur Fate Hospital along ansi se chilang pon bomlo. Bonda nona pora bang ke kisung angdengsi dokoklo. Athe ke do anakhi adar lapen longle phelang ansitami se ka chilang along si padoi etlo. Lapen non se ka chilang pon thuji aphan thangnata ajakong avidetlo. La sikai kia porat kidu kisung along karjap thip abangpu Karbiang Autonomous Council CM Dr. Tuliram Ronghang lapen Dhansiri Local MEC Dilutama Hasnu atum se ka chilang ji aphan nangra vek thapusi kesodet sarsing rong piachor romila terang pi pen kachuningri padupon. Kachuningri pon kangtung matiri lehelo tuhan rakit cari pon CM akhai Dr. Tuliram Ronghang pani kachuningri pon kangtung kelelo sinitu idon aja kong benisum chilang pono sinon ni kachilang pon di pasaminon ka bidera sokolasi labangso utha asabias kami alani pasami chuningri dengo nakachira bunje pa nitum local MSC akhai kidu tama pasami ni chuningri lo alani sami labangso kisu kachilang along tangka nakachira bunje pa alani pasami ni chuningri pon parti Lapen halapu KSA Upper Dilaji Branch Committee atum tame sarsing rong pi ke sopwa birta arjulong si mithanga khi kedo an chirung pen Dimapur Fate Hospital along an palidun si keso dera tum arideng kera pajirdam lo. Lapen keso det sarsing rong pi tame prabjin pen keso ke meji aphan arnam angno ahirjume hangpi lapen Karbiang Autonomous Council CM Dr. Tuliram Ronghang aphan tame keso det abang thu aphan ingjin sora kera pi pajirdun vek tha puta kachuningri pedopon. Hidam tanga por pen tame akaprek a constituency ara raphan kirap arjudun long bomlo. Bonta Dhansiri constituency ara raphan ke kirap le chohang tame rap repin lang. Lasino na dihu ke kanghon pen rap dun vek thapusi KSA Upper Dilaji Branch Committee amai phu Raj Ronghang la pen dihin chunbang Rajesh Timung atum pen chuningri pido. La pen kirap ke pali ji aphan screen along ke paklang pon account number 3953850942 IFSC code SBIN 0014180 along kahumri ji aphan kisodet ahematum pen pachini pontu. News report Karbiang Longlai. Nexa RD Motors ahin pen Senior Relationship Manager la pen Relationship Manager vorengang hoy ke paklang ponji aphan ke pha. Labangsong hoy aphan apuna chak ke hangpon laki Senior Relationship Manager ang hoy aphan graduation degree ke do lapen sales asai hin ki jumnai ningkan pli an ke claim tanga bangpu abang pinangji. Lapen Relationship Manager ang hoy aphan abang ke graduation degree lapen sales asai ningkan isi ke claim tanga bangpu abang pinangji. Labangso ang hoy prekjam arong sopia long sitame kapeklang ponji aphan peklang ponlo. Prekjam arong sopia men lake Nogong Morigaon hojai lapen Diphu. Interview ke pado ponji lake kevangji aruni phai inkora troxiani. Adim lake Diphu Nexa RD Motors asai hemalong. Ang ton pen kachini ponji aphan labangso afun number along humri ignon. 6000901870 6000901872 6000901871